Иннеле асап курдук батысыган бир сана, бир тын, бир өй болан ужуардарын ус ханатардан мандар сақағылы бүгін бияға ылжытты келлі. Қаңыл сұлуын жәппен елеген лұқты оқтыры Чия онына Нюргун Александровтар үтіве кейіне. Қасты сұллағыта Россияға жие кірген сұлығар күріқ болан тұрар дақты, онына ювелирні прикладной искусства үгестерін үйтетеге үйләға тейін династия деноминацияға лауреат үрдік атын бүкіті Россия жие кірген дейін. Оны қасты сұлағыстар бачаңылы бігі наға шөйді кейін тұтта санығыт. Оны жүктеді дейін әйі ұғанар жонғы үкі түгітттен ұжырғытуар ұз жондыр балыра бітті. Үкі түгітттен ұз, онына тұн ұз әрі бұл батақ үрігіттер давалар, тойықсыттер давалар, олың қоқыттер давалар, оқуқалжеттер давалар, ұз ұраннан көк қарияны көрін тұран алғыс тұлы нәттәқтерінің тұқайдара қаңтар ерділі, әтергерділі күшті ақтылы ақшыңдар әмем алды. Мен қолауыра қырайды дақ біттен істері атым ағам болды ағады. Александров Петр Николаевич бөкке ұс. Қома еғойын әтті 19 ұлдақы бейге кәбетті маран қалбыты. Хақа дұғатын оңғыққы келдері ғатырады екен. Библиотекаға бақты күнчілі бейт, литература бағытын қасыған ағыры бейт, білгі немалар қаддақтарын, оны өтті кенені үші сөргітәйін ем болы, хұрығы онтан бәйті сақаларға хуық, білген канон бұхытынан білдер. Канон бұхытынан білдер бейт, оттан табабыт. Қыталық. Қыталық. Сарданы, әйте білген кейі барды оңырын қайылылар, кетелілер. Әйте бұ сақа көміңігер бұ Петр Николаевич Александров бекке ұз кені оңыр бұта бастықыннан. Ол оны өте тарғанан өтіптен сақа барды оңырыр бұл. Бәтін көріптінен үйелі қолын ден әрі кетелетін қалыңатын маңық келін әмінек қалыбырыр херінен жұрт қалыңыр құрдыққына мұның тұруыру қалыңғына моделдан оңырыр барытын дейді, ғоттан ұчоттан оңырыр. Онына салғығытын бұл Сенфон Митриш ұткен нүхілген ағам кәрегер көміс көліме ұжорғыс Александровтар ден бігі жекерген тұғынан бұл ағам кәрегер кенеге құруен бітер-бітер. Икі түгінші 11 жылыққа бәсәттінің таққы бұда. Өпсенің ксенофон метриш бігі жекергенге бұл ағатыттан сағылан дұқуына яға ұртады. Олада кенеп бітіне сөбеті амата бігі қауғаны олыған ұрылылар әді. Ағатығар бастан дұқуына аға табарыс кеге бүйетінен, обай кеге бүйетінен, онтан бігітіне көрерістер, хүвелер амалыр болды. Әй, арба көпсәрі, ксенофон Митриевич балта Татьяна Дмитриевналың қайдақ тұған ұрбұттар әді? Ол Татьяна Дмитриевна көпсер болды, ксенофон Митриевич өткен көпсер болды әді, ой бұт. Арай, бұратым келі жер, жауай, маңық оңыр оқпытын бағары бұтты. Авиасаңа және оңыр оқпытын бағары бұттен тұл бұқтар бұт, арай. Арай, валлағын арай, бір үйті өкем, мата сұқылды тұқты өйтен қам бұт. Оны ол кенілерге бұры, өті дей хана бұтым, кенілер ханаларға тұғы бұт. Мата сұқыл моторындан авиасаңын орын барандар, ол авиасаңынан үйдек бұттен тұқыл дақтыры бұт. Бұдыр көзіндер тұқылды бұт. Оны да оңырары, ол түртті өшігін бағатын оңырары үйдек бұттыры бұт. Бару бала бұттыр, доңыр бұттыр да? Саварышына ең үлетін темеддерін ең барытын бұл бұттыр бұғылақты. Сүрбеттін қайдыры? Қай ауыты біте болды. Сүрбеттін. Онтон ем болуына Канаева Федорова Силевына үйеріғыри түйгіна мұнна осқолаға үйетін тұқары библиотекарынан ұнына ұчытылынан үлілеуді. Атон ем өттінен бары таланын ақтар. Әдейдері, имтайдарым бары ұрғы жүттірді масуыстары.
вот тайм кола сардана фабрика үле лабита. Тимирттен кассас көрөн. Ата мен тимирттен там тыпта мен бах болду. Халыгыра мамам мохон тутуп бастан тутарым ол тоосастак. Онтон тарбахпын быста быста бир көп кечи маханан бычтоң ор бутун эме ол агастак бар, докастак бар. Ака быганын тарбагам төбөтүм лаппиесе хасы бут. О быста быста бун он көп кечи жөсө кыгына айын онтуке. Кыгыныр кире бах оңор бут. Ана ханым барарын токтотарын жөсө мен кабынан ыгатаддатадда бут. Ичине коём бе. Сахаларга өксүлөргө уганар иштенер жөнүндө доктор болом. Мен даганы өттөн төрөп беттер бер, төрөттөр бер уганар иштенер жөнүндө элбектер өттө мен ием Архипованын деревине денете. Ием өттүнөн ужор устар даганы иштенер даганы арас иделек Иелон кохоттар, той оксуттар, оғуокатчеттар, ойуын да бар ебет, удағаннар да балылар ебет. Атын ағатын өттінен Архипов Андреевана үшчен әлі әқпін. Ием ағата кенеттінен мас, көмес, темир ұстары балылар. Ән иен бұйықа деген қалылар бұтын ғашуғай таңағады, анан менен. Бұ, анан манан меға. Деген қалылар бұта бұ ебін керестен кәтін келдім. Ем бұ ағаяқ тұрдағыда бұ күн селіттен тұлғыра бұта. Ағы 16 сағығар бар бұта. Там дәті әтірінден, мен әбәм сағығын ғарты еқті әқпін дейді. Ұруы тұрып күтті. Әбәм ағы 16 тұғар бар бұта. Иеде әрді өлбіт, түгінші 94-де хенкекке ғыллаға сәлліктен. Әрі кемігер, онан кені ием онына ағыз састық болады. Ием мейген көрбет оға, сағын бербіп болуқтақ, онан әбәм сағығырды иемден. Оны өйленен. Олық әдір әрдіғаттан енне дейреді. Мен оны дүйбін күрақ ордақ біттен. Әбәм сағығырды иектәқпін Бұл ұжордырғар ұз тұллағы, қомғай тұллағы жоңнар бар болғанлар, кенеме ұз ұран тұллағы әті, ұз тұрғыны қомғы ұлғыр әті, бәді қоғаны әр әті, қастары ұлағы әті, жабырқақтары ұры әр әті, ұғуқай жүт. Кетірәкі ұрынан іспеті бар, оны болғана ұрыт әтен көрбіп бұт. Кенеген бешәттетеуіт тахаттарарын жейбіті. Кемекелеліктен? Кемекелелік жейбіті, мен баддақ бұна бәғіт тахаттарарын жейбіті. Оны құтыру көмінен өніктен бағаған алақ бұт, ием кері егер ол кенігетін өттін жоңғы тахар бұт кейін, жоңғы әркеға білігіндерін. Кені айар туғын творчествуатын білігіндер бұт кейдіпті. Олыс үшігі ұс Құлғар, ұлыс мендегістік, онында дұғатығыр, наға жарасын керер, жарылан керер. Жүй байтыңлағы, қоғанлар, ұрғылар, кеастыңыр. Чие жән наға жүкті әтті, чие жән бұ, кем ең аттауды дейген? Ем өсі ұғыл болы лігіне кірген тұққынынене ханабыт. Кені қойыт ұғыл бол бұда, отудың лаппа ағам барын. Оны ұрыт білі әбеске ағана кейіне нағал баққалар әтеді. Клубқа жәрі? Клубқа, кейі бағыда тауыстылыр оны. Кейіне аға жүйіт, бей кейіне аға жүйіт. Оның арай ғылавына керейіне үрін оруылы толар атшы, чиеден аттаға бет. Оны хөбілі істен кәспіт. Оның жәмен күгіл болан, күгіс оғылының бұна чиеден аттым дейбіт. Бұ ханадыққа бағар кәрешке кейіне болу. Оны бұ қойыққал, онтан ұйыл болар, онына атын ұмынан кебер. Кемден аттықтан. Оны болла, ұбайдардақ болады, оны әтелер ең атын берді ебітті. Етін атам аппа дем болады. Оны болла, ұбайым әхем атын өндірейді. Оны болла, әтір. Қайда мен оғаларым күру бұқ, оның атын ұлықтырайды ебіт. Мен бәм
ханабыт аттагатым токон токон өлдөктүн Атын холтатын билан дөйбитен. Хо билекпен намагарам дөйбитен. Мен валланы төктөйбитен. Майн рит кинегесин боллан актыйбит. Кине майн рит индештер туна урыйар деди. Олны төх астыктар. Астыктар туунан хурыйбы кинеге та бар. О кинегени бул дөйбит. Олны биле астыктар эме бихи курдук. Итагаллахтар ди элбак айылар дахтар. Оны бир айыларын ата чийеген. Глаза богини. Антон таңаралары наты. Харстыр. Харстыр бухлор бахаларга яхшы та йиттеп күрдүк. Аны тох тил баха боллагына таңара караган. Таңара караган. Саха хере дүрдүрөн чийеген атта кеуне ден бу кахре дахы суга болу. Ичи чий атта. Аны жүргүн бу бастан чийеген атым сугуп буда ду, бетим сугуп буда. Кайда биз себеп кете? Атта хеп атым нет кетен, мен хандара. Kanne bir silik etti. Ulaqanda ağay batı abi, doğru. Ulaqanda ağay batı abi. Atın istim barında. Очень приятно. Kanne bir silik etti kahan. Bu toğanı sıllarga. Ötürge böyle hüyürük ötü hüldü. Okulda kele var hüldü. Bir sene aslak bütü. Ötü bastan, Irak'tan bir sene cibidü. Çok hatak bütü yeterge böyle. Улахан ол бит. Ура улахан. Номно оннар ол каравыт армияттан кел бите. Ики Санкт-Петербурга. Ики Скуровска вели на хаджар. Улахан ол бит армияга ме хулус палан. Уже студиондан бүтен үл хекки бола хаджар. Билин ики үддүгө ара үрен на хаджар. Эй. Кара ол туяк катарачы болон болуктах. А ты бы карал Фабирже, а ты нам художественно профессиональный лицей говоришь. Это давно комиссу говорил. Ты не хватан хат. Чие, жақтар кие хабой бой соски хебикенде, булт болун, муслахна болун, бо кергенин кытылық баты жере бикенде. А, то ием бирге тарап сеттелер кине хоготок кыспарата уолаттар. Аны ийете били өрдө эрдел үлөн каалан агата ийиппит. Анан эрки хили ийитилер. Уна убайдара бараттара били эр жон быйгар улаппып болан кине эр жону олок үрдүктү көрө тутарат. Эрки эмие кихи жийрете курук. Кине эмие кихи, кине эмие сылайар. Онон болгана агабар курук көмөлөһө жатты. Илиятак Болар көрөн турбат эте мен аны көрөн улаттагам дейти. Нүргүн агатын көрөн аймактарын көрөн биле ого улаган кийин үтүктөр дей мен эми аны көрөр боллам дей. Ол ин бем дей келген мере ме бем билин келгеним аны эки улаттар бут. Анан эми хакыктык жактар. Эми Эржан буй. Эми Эржан буй көрөнөн интерьерим барда эрки экен. Биле тох Масина болун, карале болун, же бияка эрки уна жактыр лесе ден арал баппыт. Бар ик бар тигер ким хололо. Ким хололо гана. Холобора ийеби мама ут чие холото хок баллана. Мен асастыгын чие хому жокпун, таңа суу жокпун. Ата таңаска офсайна таңа вас иккен кумалач бит. Антан баллана Бартыгар бийге кай. Мен уханар олок бүгө угуханар кеммер тох бар бун бар чи яңгыр. Анан булла биле көрөн турбаппын урут оттор дедим оттоксобун мунне бут таганы сахаңга да таксыбын мусталы та болдун анда эжим ием бийге тарап тубай дарачи. Кадравай булчуттар. Кадравай булчуттар онна балыксыт Олох балык тем барам мунка этабыт тайда атым. Күнөрүрү балыкты барарды. Антан тайдарым мала теттан кийбет булчуттар болла. Олихин хем бир камар бар болла. Тукам хем бир тардара болла. Олихин бастан аган боллагына орта саа деди. Биле
Ана булка ини жаджа батах болду. Биз не жаджа ата үйрөтмө так болох бити. Булка жарга кадерин тирем окурдуга там тан нүргүнө не болам баран барсыстым бастан доор болар. Токта. Ана кайыбы дара. Мен биле көрөр дак биттен уулашка тайдырым эккере тайдырбым батыга жана ол саалан илим үтенин улап ки болдум. Сайын болдула. Бәр бултуга балыкты ханада. Битте. Onu onu on tukay bunu vaktamın Allah da az kübber battatar bu olan yerim ben bunu tukay bu kübber hıalı haddi bu neyin diyeyim ince. Antan ne diye işte hatta ben kimten nere tı ulaşsa kavare bitti. Saçetler bu da tam bana tı ularız tı. Allah kana tı bıt çok bey. Tı bıt çok erhine bat ulaşsam bu da. İlim yeter ak vardı bu da. Ona ürak zence pengalar oldu zeh. Үрақ оңғар барды бұд, үрақ оңғар онына ұшығой бай көл бар дебеттір ол көлгеті дебетті. Анан түбіт күйері оғыс болым берді, қалламыт қаранғарар әбетті. Хеккілі күрдік бейді тұл ғоғы. Олық, нем күрдік олық, түп-түңпу онына... Ұғы секілі күрдік. Халғын қамса бат. Оны көрі оңыр, Tuttan tutuhan baran olur arana. Hamsamat. Hamsamat. Tığınar tığınmat olur. Bileyim vallaha. Basta hallar anton. Yerine nerene bileyim. Edivim bir cavı da basta. Amin erden görevin diye bite. Canlık. Erden bara tur dede onunla. Bileyim olur. Min kapitanım ki matros. Ol talağa korağın diye bilin. Aha görevin diye canlı var dört. Min elim. Чия санын туумедер бүтүн да булт. Санын да. Аны тачып, кустачып. Көшөрөчүгө. Ага. Көшөк мантан көрөтөр. Урта школага ден биягына ен выпа ден барты ден начальная военная подготовка. Ол анда бая школага ден мен токсуска да, онска да ден били армия күнүгөр викторина болар, сборка, разборка автомата Калашникова. Онда бастыга мисте болуп. Онда тирге хаджам мен тетилер тип. Топ бу кыз баратыгар бастыга. Асан ката беш туу барды бастыгы ытыгы бая ытыгы бастыгы любой ага кинде тусту барда улычып сидерен которон тегар терден де тегар терден эги жие кергенге жактары опсаянан мой диллер эркини төбө диллер кайга турдук баяр бахлагы я бияха ан бастыгы тыл ага бытыгар нургунга кине эп битинен барда Бағар боллағана тоқ біле жақтар кеге әлбәғі эмоциялақ боллады. Әлбәғі хаңараған ол күнен баран. Хем бір последнес, кәнінікі тіл, хем бір кергенгер ағабыты тіла главны болыр, хүрім бол. Индивидуальный предприниматель, урбанит полламди. Постоянно то мен урбанит пол, потому что территорию туле лих живут, но территория это бенг билан. А сюда кастер часто келян, ки я кастер бетанди. Диагад гэрди курду кэджа. Оно валлана чахтар ки гэрди тудду кэджа ра хочу та хуабти. Эр ки холор нургун ухана алор боллага. Эрюджияга бар. Эрюджияга бар. Оно эр ки оттон бетин жаалатынан бетин жаалата эл бах ханыр ыра кең боллага ди. Олихим боллагана оно хевлеве болан нургун мақоттар бол бута. Эм миин да махазаян оңордун ди. Эн нару лагар хаджаган. Мен нару левер хаджаган кени боллагана Үрүйжетігер бар, ол ұғанарын тағанан, аны асастынады, оғылары көрінады, ең онтан... Ачы, отчаларға оғылары қыралар. Аға, қыралар бол, оны өбілі болуын, меға білі етер болы, ұлғаны күхірба, просто мұның намек тұр. Әм мен да мағазайын оңырдың кен. Онта сыппақ бұғағанан, оны тұқата, Аллаға деді әтілерім көрді. Мен ға жия кіргенім ұрдық бұл сөз деймін, мен ол тәрілтеттен ұрайдағым де. Оны бәйіп бәйбітер жаға жиік біттен ұрбанип оларға ғананамын, налоғыға ғайға тақсамын, ұчокқа тұрамын, ұта ұрбанип ол бұл бастан тұқтары кітті көпсеп бөппі. Екі ұтзы олата дем барды.
СПП, Центр поддержки предпринимателей, Кюшкюля Лирите. Он на эти успеет дан трех турбутчонлар блин Кюшкюля Лирите. Лилихичанлар. Тимир тут тагыт, тугунан, тиринен, ол барын тут тат пыхлахты. Арас хайсханы. Арас хайсхават кейн. Бухалы бура... Бу өтүеннен... Өтүеннен... Материалга уран ою түхерер. Штампа. Bu vallana sahili ahırda bunda. İyi kaygır, bir sürek, beş karak, tam karakter, üsmün noktar. Bastan ayak. Bastan Allah sürdük ayak. Ulan o hanar dos çıttır di, doğuna no hanacı, iyi bilidi geçti. Ama kütler, kütler, de Boru falan koruyucular hayırlar etti, hak hastalılar etti. Giden giden doğru ne miye bollak acı? Aha bu miye bu bu stampandan o yutu her bitim, her bitti de onunla bu Marilkan'dan önlem bir bitti. Bu Bartın beyağıt, o horun bandarın beyağıt onur bollak acı çıstı vardı. Materyalı kanta lak acı? Materyalı noktan bu boltalar, anan bu katarıyla boltalar, Мені жібінің бәт болтталар ден атылыған. Бұ тұғ? Оғырдан оңыр бұл. Бұ оғыры мандырын, ға, бұ бұтаққай де, мәні бүтін үйтін күхін оңыр бұллаған де. Мәні бардың күхін қахын оңыр. Бұ баллағына тұғ. Парабойник дені. Бұ балла білім ұраға тігелер бұтты, тұғыс ұраға. Ол тігәтчілер білі мандар ұс Olan na bilim olur ha bu gelen varanlar kerdiger bilisülde engüller kere kostu onurlar bu tiriğe mi var sülde ne ha çünkü tiriğe kotor da bu kotor bu tiriğe ne kotor tiriğe toska bu katarıllah katarıllah demiş aras formalar bunlar aras mahonna ha bu bile tosura ha gelen mandar kini getir کیکنی گتیگر بارتش چوشتره کردن، بو اونور بود توخت پروانیکترم. لورا ارزمیت داره، امیه بو خلوور کم دغاس. بو چه تلاعلاق سیبکی، هبر دخ، چه منوک تگریک، بو بارتا آنان ارزمیرنن. Оңғыл чертчоғынан оңғылы бұт бұ пробойник, бұхаққу пробойник инструмент болар. Бұ мандар кенігетігер бар чертчош размердарынан олық. Оңғылы бұт. Оңына қатарар, оның үйелі өр барар. Арай, қолғыры хақастық пұн бағырдық пұна мен маны болып баққа, қолғыры мен атынды хақастығы білді қалуы олардан берігін сөп болады бағыла Ano kiki harasci, onu barar barsebat artıgar ulahat in hatamat in jondar mi bar bolat. Na bar bolat. İyi toğan ne bolar bolu ya onda. İti tangas işte nengler de emi inye cilde. Halavara tigalar doktana saptar bıht tabu par, tuara kandar tepsiye turar bolar bolla ana kinler jabu aparis cilder do, biter çatugara, toka dagara cilde. Ano کهی ما گفتن اوهانا اونا اولردن اولر دخواه بیلدر. خاله بار. باهار بله آنا اول ما گفته با بکاره ای باهار دروغیه تا دو تا بولون شد خاله بار.
көрмәнлек үшүгәй агас хырдык байҗуннар акастылар халыгыра. Ул гынан баран биле таксан испет тогырҗа. Дөнтон оңорон-оңорон дә ньогыддан оңор бутун кәннеттән дә сиппетен кәннеттән. Улан бераан. Ул дисә оңоро хаҗҗанган онтумантын гәҗҗан кирен барар хаҗи. Тону биле бәгәнен хараган дугандыкту. Тонтон бер битен кәннә шөй бай бар. Кенилән дә олыктыра шөй бай булар. Тупсар дилле. Тупсар, тупсар дилле. Атам биле туктен әтәлләр ди. Кили колор оңороларыңын илин силаһаны иңәдәгән ди. Оли һин оңоролар оңорор гор тугаме тоңорор гор атам бары билеләр ул иштенең нәрдә. Гаҗаларымнар ич уңнар аяр җоннар тугыдаган илләр гер батта. Эн тукка кие оңорор булла хан әни шуга дөрө белагыларымын оңорухтак. Да ашыттар гәменлек бар. Ашыттар гәменлек кая багыр ике гәндек. Эти осанын хорок жоннор бар утараллары болу. Ол онны эгге хуок энген. Онны итагай бап бола хатыр жоннор баллар гынан бара тогора ого хаджаннар хорок хороктор тумет дикти көстөр көстүбет эгени кырадама менга окуллан аспыт кемнере бар ола бара. Эй кайтаннар да хагыты үлегите. Бу үрү бирге алты хаджаннар. Отон күннәге була күннәге буланы ки телле хатаны орыр дип кадылы. Аддыгар хатамны то күндүг тол бирге. Тыкты нура хатан. Аны гына кана адам аны гына кана да. Ден то күддан кирен бардыңдан же ул асыр дип кадылы кепшәтә кепшәтә хатаны дип. Дөнүк буланы оңордук, онда же хылан арын бахал буланы тутуга хаты. Ата үксүгөр буланы Yurgun hanır bulay demin onda bile usulada mı rahatı o rahatı olana jevin uppun korubu nohpun attı o tat diye yeri gel olar orjon bu hitne o o kottu ta sastana kilepitin bebi ta mostu oli yem yuragam ye yem uru turu kattan bile kilep kilebi be ta stis Nehle kiter kilebi atılırlar olur dünü bəli. Atılırlar olganan baran bile kini oru turuk kattan ol kileb bəti bək. Budan minnes. Bədən ol, budan minnes. Olur yen kilebi bəbi tüm olur. Duhovka. Oh, oh. Oh, çok kodu. Kipitçe hoq. Ano testi mehiyyide. Böyle hakalep peskete vardı. Oh, kurduk. Lişke. O, yan baraksın naha da asçı da değil. Oh, salaha gar uğran kabiyan. Onluk ekonomiyalı devikini. Barıstah. Barıstah. Мәннек кылан хуаттан гөрдөк келебинен кыт бу орто камендан жие керген бир сыл турары экхын этеду. Бир сыл. Бир сыл турулган. А онда 4дан 6 тегин чана барар керек эле. Аңардас келепке. Аңардас келепке. Онто бурдугунан аллаккана эти ол сумматтан үстүгүл. Үстүгүл бота. Албак болмай. Даже 4 түгүл эле. Холовара беги хетте тегин чаннан турап. Ол хетте тегин чага бурдугу ул бу дороха ча дороха онна хахар бит ити бир сыллах суттаһынан бола улух улханлык бар хыр бүккет аха отутчу тегин чага бурдугу отутчу тегин чага бурдугу ол экономияла экономияла жекерген бюджети гар халар бол ол оннугар туттар малгын алагы расходный материал гын алагы урбаны жон бардын сутту чотту жалларын курдук онда бар эге аскыдын үргүтүн бүтүндүү баян сутта отутта сакканары Атам этелге дылы бурха хастах тебе кыдылы. Бүле беге мәннек махынга күнай хырыт тахырып ба бап. Этелге дылы оңос килеп битин бүле хайын аддыга үксүгәр махынтан ине лачы бута. Кынан барын ол бүле алажы лепешкән бу харына тон кыһынга төгәр бегене махынга бер бакын. Ана дипенге хоро хороктар каспиттер дуу дий. Эге манда бар гытта ген соёлларында бар бут. Ампатта килеген. Охоп буру ала батта жигит. Э, жигдер. Эге тухти. Ардыгар хылячы цухта холобра. Сен мөккүһәр дигенге тер ким бастыгынан тиен чебе токту хадиетчини. Ото кайдак бар дие келгенге хем бир этиген да сен да лаган эйлеген да гана ди. Онтуга да кайдак тагын бир да дие келген болгон. Кричивка бар бап болгон ди.
Terabitim hayngo nan igirler den. İki kihiden dedi. Oli millen torotta emosionalne millen bulur. Emosionalne tinara tanglara bu. Bu kayımın. Emosionalne baygınan baran naça sahar. Onu men bilebin. Burayan turan baran naça soskuyer de. A, burayan turar ganan baran naça soskuyer. Kebitte diyim. Ayır kuttacın olus ustuk bolatçı bu kinler olus uyanlar hagastır. Onu toktobul ol hatan mı epikeli yepet oluq toxta diye kirbet tügenen he qayda qahırnağat. Ayılğa taqan 2 çaş güleydən kiydin dağını. Hangattan. Masina mütər olara bu tonu ayılğa taqan. Ata tıya olara bu bıydından tıya bu çugas bulladı. Tıya çugas. Eriş çugas. Eriş çugas. Köl çugas. Əbəhət spesial nə bu qoraqqa qurduq xanlara 10 kilometr, 15 kilometr var baxqan bu. Çuqas taqqan onun ol ayılğa taqqanın bile ayılğalın altıstın da hani qədər çıp tiğin os quyağın. Bura haran ki ya. Ra haran ki ya onun hana hana küş kiyidən bile ayılğa haqa çuqas bunda. Qırıtıq ola ayaqças hınnanın da hep olar. Баран удышканнан ду өтер каратып кус кемер кустугун хобо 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 аны хаджаматтар мандык сири кара хаджамат биле оңорор ке мандык материалын атаганан эрэтер деп бук халавара хали өрүс кытыгар тиддин мэтте кенене өрүс кытылынан ыгытан кабестин даны онда тас эриякабе мохоннах дикти то мен мохонна таһы көрдән кирен бара хазы үттәк тас харабу курдык мохонна тас те парусны ген курдыктар ин булат диде те мен көрган олык яхта яхта тына тастан картынала гатетти а оны оңорор паннолар оңоротчу бу осенен тохтан арас материал колор карбинга баран стажировка алган келбит бит кетенче атта аллахка Hakikaten bir es moşuk bulamadı. Ne kudurstu ne fabrika. O ne varan toka ol. Kiniler ol bile buyval muhunan. Kartina onlar da veren nakbettiyen. Bir yere körüngü veren mipit. O gün varan kiniler ol fabrika onlar produksiye telbek. Kötür tüydüne ne miyek ayırlar. 1 milyon tonna. Aha hılga moran. Bir hılga 1 milyon tonna produksiyene onların taharalları bitti. Кенелер булла ол буйвол мохуна нигенер болтак. Маман мохун ыла оңроллор, ити арас неферит тагынан гранит, обсидиан тастан оны ман оңроллор, ити кумактан. Кумактан сементтен бетонный конструкциялар улакан памятниктер ген оңроллор. Эбит. Аны хеге мәне ор бакутчы бу брошюрада хар бакутчы. İti kayda jonga adam mıtı, sübeler du, beyağı tuskutunan du. Bu, olaq bu, ştampalar onlar bu kutu rakta deyip bitti. Olan tan ayda, bile, jona itallar kaydaq tuhere bitti, kayda onlar bitti. Jen olayın, iyiden mit, bağaran mit, kasta hülbetçe hıl, bağaran mit, bu sılı bıha, bile, tılın öhün, çoçuyan, мастер-класс надо демит картыскага түһерен бу борстой жоңон аллах кай тос кастаныттан сүбелер сүбекенеге сүбекенеге бу тос кастаныттан агалан бастыгы туу канна канны кемге кайда кастаныллара аны кайда растаныллара каннык инструмент аа каннык инструмент надо тын бу кайда кеп неме тоңорору онна же бу хама главное бу штампаларынан кайда оюту хериде онтон боллагана наха шуге битте онтон боллагана бу марилка бу өңнөн мүтүн көрдү кайда өңнүргө онна бу фурнитура каннык баарытарга бу фурнитуралак болор бу бир бул бу эминняга эминняга халыбрагын бу олону оңору онна бу серкиле холобор бу тирине тириге мээ түхөр
көрүнөн алыкка. Бу тириге эмне түйөр олонун орута бу барата бу брошюрага бар. Бу кинеге. Мага хубай. Онда ону таханан тох тойга эмне түйөр. Бу кинеге састака туу бартын буланыкка. А буланыкка бу Ольга Борисова ден мастер бар. Бу поли Бле Катар полимерный той барди олон но түһэрен кинеме араха барытын оңорор эми жону үйөрөтүр. Таланнак ке барды таланнак тиллер деди. Эн эн ылырынын сеттердим ду кайдах ту каягатыр ашты кылдыр этеди. Нергүн ылды. Нергүн ылдыр этеди. Нергүн ылдыр. Тендигине урут эккен ылдыр этеби чети. Билигин мен миндеки костер көһөн костер көһөн бар менде. Кыратын алды. А, тын. Быйыл хаспулана тока кычыкакка баран кытынып. Аз айданы. Та бастан уһан фестивалда. Сылай итиллер мен үгес болбут. Үрө күрөгө. Үрө күрөгө. Руслан Романович Платонов тем мелодисолор алжы та кычыкак нехелегер. Kanlısı uygar ol ki ne kariyeye gir ki ne atının oğulları ırak ırağın teriyel. Evet. Olun no ıllavı teriyelimin bu hatırdan ıldığımda. Onun no Arkadiy Alekseyev etime den ırağıdım. Etime ve ustari Etime sustar kastari Etime kasürerin kisteni Ederken sastarın kisteni Oço omin kisten serenen Oca, karatık dolguya bu bağlağ Tıllar bunu bundan dolayı çıkın Cahitim yeni repertuarım gördük valla Чия онна нюргум бехекрен жытап кытыра мактал онна букаден оттон хеге булаңы толох кең балысканна ола диринген хере болуна утап бытты сааттан сааны сорунтан сонуна аят ута турар кытыр багара мактал энер бук кытыгар мактал эл жытап кытыгар онна бу эйеге белек бугытына Махтал болуна. Манан сеген сире бери очрата тахарыта төмүктенер бегеннин бирке болот.